Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat datang di channel Om Fauzi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Om dan Ibu yang sama-sama kita hormati. Kita sekarang bersama dengan Datuk Seri Haji Wan Said, Ketua Dewan Pimpinan Harian LAM Riau Kabupaten Siak. Jadi kita sapa dulu Datuk Seri ini. Apa kabar Datuk Seri? Alhamdulillah, sehat walafiat. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah. Kita berharap dapat berbincang-bincang nih banyak nih. Ya. Tentang adat kita, tentang masa depan, hal-hal yang lalu, untuk dapat kami dari masyarakat untuk dapat mencari tahu hal-hal berkaitan dengan Siak. Ya. Siak ini negeri yang besar, negeri bertuan, negeri yang katakanlah tidak dapat dikecilkan. Kerana kita duduk di sini, kita tinggal di Mempura ini, untuk awal pembuka cerita, mohon kepada Datuk Seri untuk dapat mungkin menceritakan asal daripada nama Sungai Mempura ini atau sejarah Sungai Mempura. Mungkin dapat cerita Datuk. Terima kasih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertama saya membuka kata. Saya terlebih dahulu minta ampun kepada Allah dan juga kepada orang-orang yang telah mendahului saya. Ya, kalau seandainya saya mungkin tersilap kata ataupun apa yang saya sampaikan nanti mungkin kurang ataupun ada pula ditambah, maka itu saya terlebih dahulu minta izin kepada tetua-tetua saya. Jadi mengenai nama asal daripada Sungai Mempura ini, yang telah diceritakan oleh bapa saudara saya, iaitu yang bernama Wan Hasan. Dia ini adalah seorang seni juga. Dan di sini dia telah menceritakan kepada kami. Kata dia asal muasalnya Sungai Mempura itu adalah pertama ada seorang raja. Tapi di sini raja tidak disebutkan raja siapa nama, tak tahu. Tapi seorang raja yang telah memerintah punya anak dua orang laki-laki. Setelah dewasa, anaknya pergilah, disuruhnya lah menuntut ilmu. Yang satu mengharungi lautan, yang satu menjelajahi daratan. Maka daripada itu, sebagai pedoman, tentu kalau kita ke sana kemari tentu ada pedoman. Betul. Pedomannya adalah diisi botol 3 buah botol dengan air, disumbatlah terik-terik. Jangan sampai keluar airnya. Inilah pedoman daripada petuah, daripada orang tua dia. Jadi apabila air ini berkurang, arti susut, maka ini salah satu daripada yang 3 ini adalah sakit. Jadi kalau air sama anak yang susut, berarti ayahnya yang sakit. Jadi setelah dilepaskan oleh ayahnya, yang satu mengharungi lautan, yang satu oleh daratan, berjalanlah, berangkat dari istana dia, menuju satu ke lautan, yang satu ke daratan, ke hutan belantara, lalu menuntut ilmu. Setelah berpuluh-puluh tahun, yang adik lagi mungkin tak kenal dengan abang,
Oh, yang dah lama abang pun berarti. tidak kenal dengan adik lagi. Ya, ya. Tapi pedoman nado air tadilah. Ya, ya, ya. Jadi berjalanlah. Setelah sampai waktunya, yang adik tengok air tadi dah susut. Tengok pula abang, air, apa kata abangnya, air dah susut. Anjir jalan, ayah kering ni. Kalau basuh rajo kering, atau kalau basuh kita sakit. Ya, betul. Ni ayah sakit. Jadi, maka dia kedua-duanya pulanglah. Ingin berjumpa dengan ayah. Ya, balik-balik. Berjumpa dengan ayah. Yang satu ikutlah laut. Yang satu carilah darat. Ya, ya. Jadi yang di darat, asal ada air yang mengalir ke sana, dia turut. Yang abang tadi gitu juga. Di mana saja air dia pergi. Ya, ya. Masuk sungai, masuk apa dia, keluar sungai, masuk sungai. Ya, ya. Lama kelamaan, adiknya jatuhlah di nama sekarang tu Dayun. Oh, begitu. Adiknya. Abangnya jatuhlah ke Sungai Siak. Jadi abang dia masuk ke Sungai Siak sampai daerah setentang balai itu. Oh, ya. Hari pun sudah senja. Nak lewat di Kampung Rempak situ. Kampung Rempak tu namanya dulu ada perompak. Tempat perompak di situ. Dulu Dulu. Ya. Nak lewat di situ takut. Kampung Rompak. Takut dia. Sampai itu perompak, tempat kumpulan perompak situ. Jadi masuklah ke Sungai Mempurah. Oh, begitu. Masuklah ke Sungai Mempurah, air cantik hitam tapi bening cantik. Ya, ya, ya. Masuk, terus masuk. Ada di situ namanya Lubuk Kawa. Kawa itu ada satu minuman. Ya, kawa. Jadi sampai kawa. Ada kampung tu lagi kan? Bukan kampung, sungainya. Sungai. Letaknya ke sungai dia. Di sini Tanjung, di sini Teluk. Di sinilah abang tadi berhenti. Sementara menunggu hari siang. Nanti baru berangkat ke mencari adiknya. Adiknya pun gitu juga. Sampai di Dayun, di situ nampak air sungai mengalir. Abati Sanu Muara. Air turun gini. Abati Sanu Muara. Dengan kawan-kawan dia lah gitu. Dengan apa dia. Sampai di situ, macam mana nak turun. Sampan tak ada. Ditebanglah kayu. Yang nama kayu tu namanya mentangor. Tapi mentangor ni, itu banyak jenisnya. Ada nama mentangor kulit kembung. Mentangor. Jadi mentangor kulit kembung tu, dinamakanlah, dibuatlah, dikelocakkan kulitnya tu, ditebang, dijahit. Jahit pakai rotan. Jadikan sebuah sampan. Jadi setelah dibuat elok cantik, itulah ada nama kayunya kedondong ampuh. Itu persis getah dia tu macam damo, macam galo-galo. Kalau sekarang ada lagi agak yang kedondong ampuh. Aku tak ada. Kalau hutan apa ada? Oh, gitu. Ada. Tapi kalau sekarang Sumpu tak ada hutan lagi dah kan, dah habis PT. Jadi nama kayu kedondong ampuh itu dia punya getah meleleh itu pas betul macam damo, macam gegalo. Jadi diambillah di mana yang bocor, dia apalah ditampal. Ditampallah itu, ditampal di situ. Dan di situ sementara berangkat takut apa tu pecah-pecah kerana panas, dia rendamlah sampai tu di dalam air. Itu dinamakan daerah itu nama Pengkalan Perendam. Pengkalan Perendam. Perendam. Artinya merendam sampan tu. Ada tempatnya? Ada. Di daerah mana tu? Di Sungai Mempurah ni. Ujung dekat Dayun. Pangkalan Perendam. Perendam. Di daerah sana ya. Daerah sana. Antara Mempurah dengan Dayun. Lebih kurang 20 kilo tu? Yalah. Belah hili Pancang Aceh. Pancang Aceh. Pancang Aceh Cahaya. Apa tadi? Belah hulu Pancang Aceh. Pancang Aceh. Kemudian ada satu lagi apa nama tadi? Pangkalan Perendam. Pangkalan Perendam. Arti situlah merendam sampan tu. Setelah dia sampan direndam, dia membuat dayung lah. Buat dayung, bukan dayung yang berkerengkuh ni, bukan. Kalau pengayuh nama tu. Dayung. Dayung ini. Dayung macam dayung satu. Berambut macam belum sampan. Ya. Buatlah dayung. Jadi kena dia buat 3-4 orang. Itu tadi kawan dia. Dibuat dayung. Berlebihlah satu. Ya. Berlebih satu. Tak sadar dia buat berlebih satu.
Lebih satu ditaruhnya lah di tepi sungai itu. Inilah nama dayung. Jadi dayung tu asal mulanya adalah dayung. Itu asal mula dayung tu. Dayung. Sesuai dengan cerita dari arwah pengurus. Pengurus tu pengurus dayun pertama. Itu pula dayun ya. Dayun asal katanya ada dayung itulah. Sekejap, kalau ditengok kan dia di darat belah sana, antara dia merendam apa ni, pangkalan perendam ini kan agaknya merapat antara dayun dengan Mempura lah, kan gitu. Dekat-dekat situ loh, mungkin antara di tengah agak ni dah. Dia gini tu. Ini kan sungai. Jadi dia berada tepi sungai. Jadi sampan dah siap tadi rendam itu. Rendam sini. Ada nama kalau perendam. Pangkalan perendam. Jadi berlebih dayung ni taruhlah dayung di situ. Jadi daerah ni namanya adalah dayung. Maka itu asal mula dayun itu adalah dayung. Itulah asal mula nama dayun. Jadi saya dapat menceritakan balik kepada yang rasanya yang muda-muda. Ini yang nak kita ambil. Itu dia. Okey. Lanjut Datuk Seri. Pancang Aceh tadi tu memang dekat-dekat lah di situ ya. Dekat. Di itu lagi. Sampai sekarang ada nama Pancang Aceh. Ada. Pancang tu sekarang entah habis tak tahu, saya tak tahu sampai saya lama tak ke sana. Apa pasal disebut Pancang Aceh? Apakah ada orang Aceh di situ? Begini. Sewaktu Raja Aceh nak mengambil anak Raja Gasip. Ya. Ini dia Kacamayang, Puteri Kacamayang. Jadi dia banyak akal nak mau masuk ke sana. Ke Aceh tu. Sebab Aceh ni terkenal dengan Gimbam yang Panglima. Saya Sungai Siak ni tak bisa ditempuh. Sebab siapa terus operasi terus. Si Gimbam tadi. Takut dengan Gimbam. Maka itu dia masuk dari Sungai Empua. Masuk Sungai Empua sampai sana buatlah pancang. Itu semasa bapak saya masih jumpa lagi tali dulu kata orang dulu nama tali sabut. Tali pengikat sebesar ini Tali pengikat pada panjang. Masih tersarung lagi di situ. Waktu zaman bapak. Bapak saya. Bapak saya cari ikan sana kan. Masih ada tu. Jadi dia naik ke sana. Dari sana lah dia memintas. Tak bisa masuk sana, turun ke Sungai Siak, dibuatan. Maka digali lah. Sungai menyalakan Gasip buat kan dekat tu. Betul. Dinamalah Sungai Buatan. Itu asal tu. Orang Aceh tu buat tu. Sungai Buatan tu. Masih ada sekarang lagi tu Sungai Buatan tu. Sampai ke situ cerita. Jadi situlah. Jadi si anak raja yang tadi ni setelah siap semua sekali, dia berangkatlah. Berangkatlah dia. Di situlah dia memberi nama sungai itu. Daerah ini namanya Kuala Bumbung. Daerah ini Sungai Blokor Padi. Di daerah ini nama Mengkuang Ngakit. Di sini namanya Bakung Panjang. Ini Bakung Pendek. Kampar Dua. Jadi dia memberi nama. Ada Suat Lebih Adil. Sungai Empua ni. Seubah macam Malaysia, ada nama Rantau Panjang, ada nama Teluk Telepong. Jadi begitulah. Jadi tiap-tiap rantau tu, dia milih swing itu, ada namanya. Ini nama. Sambil dia menuju ke sana. Kemari ni, ada beri nama. Sampai Sungai Jernih, penghabis sini. Sungai Jernih. Sungai Jernih, yang telah sampai ke Benteng Ulu tu kan. Sungai Jernih. Jadi turunlah. Turun. Sampai di situ, hari pun dah malam. Jadi seorang di sebalik Tanjung, Tanjung kan gini kan, Tanjung, sini Teluk, sini, kan kalau apa kan dekat ni, kan ni Tanjung, kemari lagi musim, tiba sini dekat, Putar dia, Putar, itulah nama Tanjung ni, ini nama ke Tanjung, ini Teluk. Jadi yang abang tadi berhenti dari Kuala masuk tu, berhenti sini, yang adiknya ni berhenti di sini, hari bermalam, sampai di situ terdengar bunyi orang. Dia sebalik. Jadi kalau orang-orang dulu tu, kalau orang tak kenal tu, dianya adalah saudara. Saudara. Itu bahasanya. Bahasa orang dulu tu begitu. Menghargai orang. Yang tak kenal ni. Tak kenal. Tu dia. Saudara. Ya. Ngapa tu saudara? Entah kami baru sampai ni
Oh, kami mau berhenti di sini. Allah mempertemukan. Kata dia kan. Itu mikir dari mana? Kami dah atas sana dia. Ternyata kami nak mengikut sungai ini. Keluar. Jadi gitulah. Jadi marilah kita sini. Kalau macam awak ni, marilah kita berkenal-kenal berbual-bual. Sementara siang. Kata dia kan. Oh, ni malam ni Malam. Oh, kena tak jelas ni. Tak jelas. Jadi berjalanlah. Apalah, berapat sampan. Yang adik tadi merapat sampan abang dah, sampai di situ tak kenal. Yang abang tak kenal adik, yang adik pun tak kenal abang. Cerita lah. Baru dia cerita. Jadi Miko ni kalau bahasa Melayu tu kan Miko. Ya. Miko ni dari mana? Yang kata adik tadi. Saya itulah. Panjang ceritanya. Dia lah menceritakan cerita. dari awal. Panjang cerita. Macam mana cerita? Ceritakanlah. Supaya kami tahu. Itulah. Kami dulu, kami ni anak raja. Terletaklah di hati adik tadi kan. Berarti sama kita ni abang ni. Jadi biar cerita abang cerita dulu. Biar dulu satu. Kata abangnya, saya ni anak raja. Itulah. Kami dulu, dua beradik. Yang adik saya namanya ini. Saya dia suruh dia ayah saya menuntut ilmu. Berdua beradik. Supaya nanti bisa menggantikan bapa saya sebagai raja. Saya mengarung lautan. Ke mana laut saya pergi. Sana saya menuntut ilmu. Yang adik saya tadi menjelajahi daratan. Semua gunung luas daki semua dia adik saya tu pergi. Ayo adik diam. Jadi kan. Jadi dah berjumpa dah. Adik belum lagi. Belum jumpa adik. Kio-kionya kalau berjumpa dengan adik tak, apa buktinya? Sebetulnya. Apa tandunya? Kalau adik-beradik tu. Jadi kata abang tu, itulah. Kami dibagi dia ayah kami, air sebotol seorang. Adik saya sebotol, adik saya sebotol. Kata ayah saya, apabila air ini nanti susut atau berkurang, ini nanti kata dia, tanda ayah sakit. Baliklah. Tak lengah adik tadi dah. Langsung dia perkutlah. Dia perkutlah abang tadi tu. Alhamdulillah di situ ketemu. Tak nunggu siang. Jadi perkut abangnya. Jadi engkau adik aku, apa buktinya? Tanya dia abang. Keluar botol. Dia keluarkanlah botol itu tadi. Air ni dah bang. Sudahlah. Jadi untuk siang masalah air di Tengarang. Orang tu kau Melayu pakai Tengarang kan? Masalah di Tengarang. Buatlah kawa tu kan daun kopi yang dijemur. Dijemur. Dia tu kan kalau dah api nyalo tu kan air dah masak kan didiang pada api tu supaya dia meresip. Bisa digini-gini kan. Minumnya tu pakai gula bergigit. Kalau pergi ke Sumbar ada tu. Pakai gula gigit namanya. Gula gigit atau gula nau atau gula nau tu gigit nama tu. Gigit gula nau. Jadi minum kopi pakai ni. Jadi air tu dia masuklah. Kalau dulu namanya dasar dari apa? Dari tempurung kelapa. Dikikis itu kan. Yalah, jadi dikikis licin, dia tu lah tempatnya. Kelapa yang betina itu. Itulah tempatnya tu. Jadi masak air dia ambil apa tadi daun dia diramas lah. Cuma macam teh lah dia. Ambillah tu gula digigit. Itu termasuklah gula tebu, gula nau, gula kelapa. Itu nama gula gigit. Gula gigit ya. Jadi minum kopi pakai gula gigit. Air kopi gigit lah ini. Bukan pakai gula pasir nak. Kacau nak. Itulah dia. Itu nama air kawa namanya. Air kawa. Air kawa. Kalau di dalam bahasa Arab pun kawa ya tak? Bahasa Arab. Kawa. Ini rasa saya masih bisa kita angkat air kawa ni menjadi bagi apa orang buat kopi kita pakai gula gigit, apa salah? Bisa. Di Sumbar ada tu. Mengapa tidak kata kawan saya lah, di Sumbar ada Pak. Masih ada tu. Jadi bisa kita buat sebagai mengangkat tradisi dulu. Betul. Dan ini bagus. Ada orang nak minta kopi pahit. Kerana dia dah minum kopi 3-4 kali. Tapi itulah daun kopi tu. Jadi itulah
dasar dulu tu air kopi kawah tu itulah dia. Dari itu minuman dulu. Dan sewaktu itu, ini termasuk sejarah kopi lemak ni. Jadi di waktu zaman Belanda itu, masyarakat disuruh menanam kopi. Tapi kopi tidak bisa kita makan. Kita bawa awal jual sama dia. Oh begitu. Asal terciumnya orang menggonsing kopi kan. Kopi itu kalau digonsingkan bau tak tanggung no. Betul. Dua tanjung ke orang tercium lah bau. Bercari tu. Siapa yang goreng kopi? Bercari di serdadu Belanda tu. Siapa? Tangkap. Miko jangan buat air goreng makan kopi lagi. Kopi jual sama kami. Jadi kena orang itu dia sudah tagih kopi, angka dia buatlah kopi lemak tu. Tapi bukannya kopi, bahan bakunya dari beras. Tapi ada resep-resep lain yang tertentu. Pas dia rasa kopi dan aromanya paling bagus. Dan juga bisa menghilangkan panas dalam. Boleh 3 macam. Ini dia. Ini kita mendapatkan pelajaran. Balik pada cerita yang tadi yang mempura, kata mempura tadi. Jadi gini. Jadi setelah dia bertemu tadi, jadi dia tak tahu nama sungai ini apa. Ya. Kita tak tahu sungai. Jadi kena ini namanya arti pertama nama tu Sungai Suwo. Suwo. Itu Suwo tu bersuwo. Bertemu. Itulah asal namanya. Apa pasal mempura? Apa pasal mempura? Jadi asal muasal pertamanya ada Sungai Suwo. Arti bersuwo. Kena mempura. Ini mempura. Di sini kan kerajaan Gasip itu kan Hindu. Kan ada pura di situ kan. Dekat tepi sungai itu dulu ada pura. Pura itu kan tempat apa? Semayang apa tu? Oh iya, tempat sembahyang orang Hindu. Pura. Jadi kena di tepi sungai Mempura itu kan ada pura. Maka dinamakan Sungai Mempura. Sebab tu nama aslinya Sungai Suwo. Itu yang pertamanya. Jadi setelah itu barulah kena ada kerajaan Hindu. Sini kan banyak makam orang Hindu kan banyak sini. Kata orang tua awak dulu makan kalik. Makam orang kalik. Ada sekitar sini. Banyak. Cuma dia bercampur dengan makam kita atau tak, dia nak menumpuk. Sana ada satu, sana ada satu. Dia dekat daerah mana ni? Daerah itu. Sampai di situ kalau menurut daripada sejarah yang diapakan oleh orang Belanda. Istana dia di sini dekat tak jauh dari Kota Selamah tu. Baik. Kita tahan dulu. Om dan Ibu yang sama-sama kita muliakan, ini situ panjang. Kita tahan dulu sampai ini. Kejap lagi kita lanjutkan. Terima kasih.